O sea, dije, ese día dije, yo quiero dedicarme a la fisiología del ejercicio. Oye, pues todo esto tiene unas vivencias que luego me han servido para mucho, no creas, porque, mira, cuando yo era pequeño, mi deporte era natación. Y resulta que un día me diagnosticaron un soplo, parece que era un diagnóstico, o sea, un soplo. El soplo me llevó a dejar durante bastantes años la natación y a prácticamente percibir, o yo al menos lo percibía como que estaba enfermo el corazón. Eso me ha ayudado a saber bueno, entonces no se sabía las adaptaciones cardíacas que hay ahora, pero ya tuve la sensación de pequeño de que me apartaban de aquello que me gustaba y que me gustaba hacer con mis amigos, ¿no? Y luego ya pues me dio por empezar a correr. Entonces no tenía ni idea de fisiología. Empezaba a leer un poco de fisiología del ejercicio